Үтүө доҕоттор, бүгүн Винкар компания обзор Toyota Probox 2015 сыллаах рабочая лошадка диэн ааттыылар уопсайынан народка. Бу дьэ биһиэхэ саамай дьоҥҥо для мужского населения бэйэбитигэр именно тимир көлө туохпут буолар туохпут буолар диэний көмөлөһөөччүбүт буолар диэн буолар да аха иһин арыйан көрүөххэйин Кини былаан пробега 106 тыһыынча, сыаната уопсайа 864 тыһыынча буолар Владивостокталлар. Оценкатын буллаҕына 3 сылы 5 баллаах, 2015 сыллаах 2 ВД. Иһин киирэн көрөбүт. Арыйан көрдөрүөххэ. Дьаһабын элбэх Пробокска мин санаабар багажник буолар. Улахан инструмеҥҥытын, туоххутун барытын үлэлиир тэриллэргитин барытын уктаһа дьокутун сөп. Дьэ сиденьебыт маннык түһэр кэнники миэстэбит оччотугар багажникпыт өссө улахан миэстэлэнэн биэрэр. Дьэ Toyota Probox хакастыаххытын баҕарар буоллаххытына комментарийга Probox диэн хаалларар биһи эйиэхэ суруйуохпут.